Yeah, give me a moment, okay? Give me a moment. Guys, share this video for me. Why out here? It's self-love in no anagun. It's self-love in agbon gbe now. Why out here? It's self-love in agbon feed now. It's self-love in no anagun. Why out here gun? Mama, go inside. Onimuela oh. Share this video, guys. Waga video now, man. Now, no say I no dey find person trouble. Ogo we fe ko here. But this also also no know say okpe we carry trap me. Now we can marriage, you know. Na ngwa bu na ngwa bu a. Na ngwa pela wa bridge wa agbon. Ogun gbo e. Share this video, guys. Oya tie gun, share this video for me. Wata ge e no dey. Why we me wo me? Hey, I get people where they reply, but you get why I want reply you. Upcoming, oh, you are still an upcoming. Upcoming presenter, where you can guys share this video for me. Don't stop this video. They need to bomb guy. Why do we not do? Who be this Chidera? Get out of here. You are blocked. How dare you? Are you giving money to do marriage? Will they tell me, say, I know you cannot rest in saga. I know you cannot stop watching saga too. Come on, get out of here. And if you ever call me that I should block you, I won't be right by the mad, the craze. Your papa don rest for saga. What you dey do for Edo cyberspace? Waga video na attention ni o mi o ka en. Because yeah, awe nene mi. Na so you still do adiri Sharon pa me matter. Ere ni na feel boy na we you. We marry me ka plan we. We marry me ka plan we. Una share this video for me. Give me love and like. Because before I this beat person, I dey always dey put that person for mind. He can say there was a day I even go to your platform to tell you that you should be very careful with me, oh. Because if I want saga you, you too small. When I will saga, I'll go for your mumu husband. Where put useless woman like you for house. Ah, wa bo wa gbe wa bo lera era visual gbe. Wa sungu. Ogun kan agbo e. Shebi you don't want to blog, abi? A blogging no, you ma only wear in peace. You want do in pieces. And why you wear in pieces in your mori anyway? E to gwa popularity. Share this video for me, guys. Because he want me, you are begging me now. They do my things on the low. Ireko better we were there. Now you do view bonnet. I know this a big five person trouble. But if you find my trouble, I must come for you. Except I look you like, yeah, na mase ni hari na, and you look me, you're the craze. Share this video for me. Give me love and like. Mona, you help me the share. Mona, thumbs up this video for me. Voila, oh. Uzua. Ogun ogboa self love ya. Iba bola we gbe a. We di eme a. Ya wi mo wi yore. Imereti ni yaga wi mo wi yore because I love Iyore so much. If the Monica wi yore, if Monica na nu we do a defend na. We ma ka ro we Monica. E go ri sagi ma we we asuni. Aye video ya nu ya ro we Monica. Even e di me de me so agbe Monica. E video ni me sa i me save e. I save e na gwa bo awa gbon. Wa bo la we gbe. Share this video for me. You dey craze? Una see something o. Una see something. But I got video na me. When they call better ya mo bo gbegbe odo. I'm not interested in that. All those people wey still dey do the juju for am, na those one me still blame. Cause this kind adulterous case, dem dey call the two people first, dey ask them wetin happen before dem dey swear. Agbari bebo give we na really I am we bebo. If you know wetin your body plan for you, e go better. Anyway, may I shut up? Am I give on? You no go go dey run, dey go Ijebu, dey abi, Ijo, go dey carry juju. E go better. I no even get your time for the now. We wa mwe bo gbegbu we wa mwe bo gbegbu ene. Abi puppies we bi vioro. Me me gu we. Wa tie bo ne me yiki wa bo ne me. E bo ne me oda we me yiki. Wa tie wa ni. Now, okay, oh, my people, wanna see me see this woman this afternoon because we may ye. And here what I mean, get you at the two. Wanna dey see something, oh, because me, you what I mean, ita. Osi enu bi aro pa se ti gba mi Facebook na awa. Obi aro pa se ti gba mi. Wanna see wetin this useless woman do. About live video business. See finish the day, oh. I see one boy, they ask Iyore, they warn Iyore, say make Iyore take time. Iyore one of Paris, no Barry boy. Now they warn Iyore, say make Iyore, make he take that. If you don't get what you want talk concerning Monica, make he enter house. This is why I don't make friends with presenters. Because your opinion, they will always be warning you about your opinion, telling you what to say. In your own page again. Is that not a juju something? Everybody dey like that. We no dey carry head dey face the same side. As a presenter, stop that thing. And stop mingling with all this jeje jeje presenter wey be say sense no gone there. If to say no be mingle, where you go dey mingle with these people? When you go make that boy, they warn Iyore say about our opinion, say our opinion no dey right. Out of everybody wey analyze Monica and Nobu matter, na only Iyore na he come out because na see finish na reach there. Iyore, I go to you where you my sister. You are okay for yourself. I am self-love. I don't need to mingle with presenter to go viral. No. I don't need to dash them money. Before they used to do it. You go say that of me good, you go go dash am 100,000. And the way they share my video, you go go dash am 200,000. I no dey dash anybody money. My fans, you people wey like my video go share my video. I no dey dash anybody money. If I want share money, na my fans I dey share money dey give. I no dey give presenter like me say I don carry give am money say dey share my video. No, you are enough for yourself. Na there see finish dey enter Iyore body. Wey be say all the presenter come dey see Iyore dey finish. You see we wey new enter, una no go fit see us finish because we no follow una dey that agberu reason level. That agberu reason level, me no follow any presenter dey. If I see case, I want talk, I go talk. I only say ekele matter dey wani okokoko. Ekele matter dey wani okokoko. And ekele okokoko ni na Iyore talk put so for this Monica case. Na that place wey okokoko na Iyore be point out o. Na this boy talk say wetin Iyore talk no correct. Hey, Monica must to vebo. Hey, Monica must to vebo. Na by force make you go swear obo obo ebo. She don carry you, you go Itsekiri, you go swear juju for Itsekiri. If that one no reach una, make una dey shout dey go for live video. Make Obo go swear your own. Obo go swear your own, make you come share am, make we see your own. Monica don do your own. Better go any na you. Hey, you dey support am, you dey support evil. You know say you really do am, go man. How you just go tell know say Monica really do am? Okay, make you just join all of una. Monica, ashawo, ashawo, na that one, you go for life. Eh, small boy. Who wa who said boy? Iyore na your mate. If no be say no be see finish wey dey this presenter work. Iyore na your mate. Okay, you dey vex say Iyore no come your marriage. Maybe na him make you dey vex. My brother, no try that nonsense again. No try that nonsense again. Dey point am out. Your back why you Monica. Na Iyore dey sweet you inside because maybe you get a record. Maybe you don get a record wey you wan play. Now this one I dey talk, if you don follow them, dey play, they get play. They go come get your record. Anytime when you make PM, they go come play am. Na im make me dey tell you, now if you wan join this presenter work, just dey on your own. Dey on your own, no dey any meeting. But you must get person wey you like pass. And you no go fit tell me make I no like who I wan like. Who you be? You no get that audacity over anybody to like who they wan like. We no get the truth dey. We no get the truth dey. Na im make me pipe now. I just dey look all of una, all of una dey use hatred take dey judge. When you are big, you are big. Nobody wey go come Monica name wey im video no go carry view. Na im make una dey purposely dey call her name, nothing more. Because Monica dey bring view. You can also do it in a positive way and still get your view. E just be like when I dey fight Korah that time. Na the same Korah now dey talk good of now. I dey get my view. You can decide to be positive to somebody, you will still get your view. But many people dey think say if they dey negative to this person, na they go dey get view. But you no dey pay. It is well, my people. Share this video. Iyore, my sister, I go tell you where you call my sister. Those I say well. Bye, bye, bye. Self love. Because yamu ni owe inu ewe na. Number one. Woman na really useless. Royal. Are we mates? Na you he talk to. Hey. Iya delegbe emewe, iya ize gboda fun. Iye, ere ivie ya lade do gbe. Iyore vi me advice Iyore no there. You go advice Iyore. Wo Google. Via go advise Iyore. Buga toge Sharon ina planning marriage ma meti do gwe. Ina age we. They met we because when me ye. Iya bo very on wa planning. Ina we ni ade your me trap. Iya ide your me trap ne ido agbin. Your two door is coming too much. Number one. Uwe. Uwe ti ma ke ne ye. You say I no know, no be say I no know where matter dey go. Where matter dey go? If na Monekia, you see where matter dey go, she dey talk truth. When me come know say Obo come out again for the second time, come talk wetin he first talk 7 years ago. When me dey by Ekobete, ni me aka mo bo we no bo get at ah. Ukin agbe no we ko wagbon. Ukin agbe no we ko. If abo kin lara you egbe. O se ni me na do mo gun na. Uwe yo ro ga to gbu e. Inu gba nu ari agun se. If abo ale akwe e. Ebo adulterous woman we wiki. Ebo adulterous woman we wiki. O se ni we na mana te mata ye mata na. Ara ye bebo gi oma. If they bring juju paper for person, you wey dey innocent. If you know say you dey innocent, and this kind matter na very delicate issue wey need delicate attention. Arie bebo gi wewe nu do vedu ma said using me as a married woman. When I rule ya amwe bo, does it even make sense? Okay, okay, we ya amwe bo. You know, we not still hear wetin he talk for the juju place. Abu na hear una wey dey speak Ijaw. Me ma when he take measure obo ni your one pretty picture bo vio iwa. Iwa fie to wona ya re ya we bo we ni mana we mi ro pa bo e me no we. For you to wait, make we see where matter dey go. Una ya rele mwe, but all those one wey Ekobete dey do so are medicine after death. Why did she not do it the first time when Obo accuse her? Why now? Because why? You know say if you not back down, if fans forget to adapt, abi your way, abi my way. But I'm not here today for Ekobete. Yesterday, no say na go Iyore go. Why I talk to Iyore, my people? Wetin Monica don, Monica Ekobesto, Ekobete no war. The award-winning adulterous woman of our time. Wetin make me talk to Iyore? Iyore ni Iyore me matter, matter na makeke ni Iyore ta. Ivan ima ima ya de idele gbe repeat e imo Iyore. Yagumo we because why? He love her as a sister. Iyore marry marriage, marriage me magba. Bi marriage we la jana agba bo ase. Ideni mo nyokpa ya mo nyokpa no ba. Ha? Ekia Love TV. Iba bo lawe gbe wa gbonu wo wa. No gu gboda for you own babo. How where? Who are you? Are you older than me? Are you my mate? Una kama we ma we your age mate. Oh, Rudina ti agbo ya mama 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 mama. Udiene ya babo lawe gbe se Flovia. Ogun ogbera gbiju no wa. No me ti train you are. Eru mo ye sharori. Una tagedia, una tagedia na agewe. When no sunu wo sharon wa. When no say the man tell me ni gbera ba. When wa no kama me ye kiwe. Bro, just forget. Oya me ewe bi matter ni. Ewe na wu we we. Nwu yoro hin atogbo wa gbon to azara. E Monica na we makaro ye. Vivu we ogu ma we Monica ga gwe tu ga agogo nu zara. Amu Muse Flo, may you hear my name for your mouth again. This video is a warning to you to stay clear from anything that has to do with me. Positively, negatively. Listen and listen carefully. Eyi dele gbe igwa yo meme, oge no ma. Eyi dele gbe igwa yo meme, oge dan. Stay away from me. But if you appreciate your da for I just lack, I say no. You can't post on on but we go only ma go to the mall, we'll go to the mall because now I manage the phone. How where were you to tell me where I this boy you go bother for her? Other for where Jeremy and other for where Sungu. You are born ladder for where Bebagmo. Other for where no wa no ya mo shago you wa. Adulterous gang in where ye or say no man make it matter. No Sungu bagmo ne born Monica tena no gbo e no bother for. Na ya dochi gbalo we bagmo. You dey craze to call me a boy. Who wanna we marriage you? Doba no bi ona to la mogun wi. But when I we marriage you, the video ya we marriage la dia. Uke do atime this boy. Na agwa bo no gu gbiju e. Nuzara bagmo na agwa bera agwa bijua. Awo ko no wa. Boy we bo no ka gbashawo. Na shawo ma favor. No do awe blogging. Ne blogging gbu e. Ewa mo ya la blogging. Ne blogging ya na, ne blogging ya na bu we nya. Nu yu here me blogging. Ne mi no lele blogging dog boy. Stay away from me. I'm not your friend. My life, in marry like you were. As I just see, I say you just deviate. Now, my problem we are here. I have come to your platform to write you to be very careful with me. I'm not your mate. My way age mate. Stay away from me. Abo lara bi yegbe. O ma gbon we kin a. Are you mad or something? Uwa gege wa kama megwe ya go advice Iyore. Nu gbe no we ko wa gbon. Be ko bete ga ti Iyore agan. Bo ga ga wunyo gbebe wa. Bo so mala la no defend Iyore. We a ko bete na ma yeye. Ona ma wa go accuse okwu na. Wa go ti agan. Iyore ke do amo bo gbo we ko bete. Do you know the pains that woman passed through? Nana mi wo ga re Iyore na do atemata. Bo se ni ga le Iyore mo. E ma speak of Iyore. Do gwa ni Iyore nu zara. We me we video ni no de mete bo ni Iyore ana. Na agwa bera agwa bijua. Ma wo go na ma e de na le ta fi agbo e. Me wa ya gbe page a. A useless man, with your husband, show you what come to cyberspace. Who want to get to cyberspace? Wa mi count. Wa mi count. Who are you to correct everybody? Everybody must use useless woman on this cyberspace. Muzaga Bagbon. Any video, any video you do today, I do attack. You want to correct people. Any video you do today, you do attack. And I have you do. Goma. Look at your dressing. You are so dirty. Gay. Ọ̀nà gbogbo ní ọ̀yá gbọ́ ọ̀rẹ́ mọ́. You get no work of Agbo. Every minute in Facebook. They call better. They call better. Ga tell me Iyore. Because no man la dia no wa. Is it how you want to grow your page? Eh, Mumu Love. Self Cow TV. Eh? Ewe TV, Ewe Love. Self Goat. Eh, tika wa gole ni wa yari yovan. Self love. We love you no na no na we self. Hey boy boy, you know that for we mighty go. Self love you ogbele gbe ye gbe. You want to poke close for people matter. U poke close the matter like gbe nu gbe wa gbe nu gbe go gbe mo no be ni kan nya ke wo ko no wa. Please, guys, share this video. Eru mo godi ona gbe godi gbe. Ona gbe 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 gbe. Oni ki mo ebo gbo ye. Ona la wa. Wo gwe na wo gwe na. Oni ki mo ebo gbo ye ona la wa. Muzaga Bagbon no gbogbo e. Ota fu ewu na no gu we go wo wo ko ko ta fu a. Wo pay go wa ne gbe na wa kan go wa. You want to make it by all means. You want to make it once. You can't want make it by all means. This is how they grow Facebook. This is how they grow followers. Eh, self love no so who. No so who. No so who. No, the network is okay. The network is okay. Yeah. Come on. They are there. They first come better me not to support you. People will support you, but welcome, welcome. Ọ̀dà for area ja, ìwọ area ja. Ìyá ọ̀dà for area ja. Drag him me. Ite any saga no, ẹ want to give him money. Area ga drag him wa. Yes, ma'am. Because me ke ke, wo ka don te bo ni ni women ne, ime ke do reply. Eri iwe ke ya su hu ba, eri iwe ke ya su hu ba. Self love. This saga is going to be bloody. It go affect your generation, affect your children. It go affect your children. Affect your children. I go drag them. No, I go mash their head for ground. Family where you I go mash their head. Go do so, man. Because every time, attention, gbera gbiju e. Children before I come reply. But for this time, na me go first start. Na me go first start is self love. Small boy. Get ready. A small boy no mu Yoruba. Self love, mumu love. Get ready. Ya gbo egbo ni ke. Where wa no nyaka where? True easy. True God. Ni de pe wala la fini post. E pisi yoga for where. Saga me several times, so I have every right. Any way that I take nyaga nyaga. When no ita. I have right. When no ita. Anyhow, me take nyaga nyaga. I have right. Ki we ke ya ya nya. Ime gu gwe na cellophane social media na. Nuzaga Bagbon na agwa bera. Mouthpiece of Iyore. Why don't go on Iyore? Very useless girl. Why don't go on Iyore? Ah? Vasa Bia, what? You want grow page, you want make Oh, Lare, send Mumu love. Don't you feel say na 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 you You wan make am. Oh, make it. Send Mumu love. What do one Iyore? Imete bon Iyore no dia. Igwe mi no ri malake e. Why gbe no we ko e? Why ge no we saloba na prayer be say ni me ge no we ma ko baba. Our enemies, when they see our downfall, they always celebrate. When we see their own, we will celebrate them too. Why will you tell me to celebrate my enemy? To defend my enemy? The husband is for Gambia. No one dey dey zuwa. Okay. Inagwe, no wonder. Emegon, ivie Gambia nubiele. Ogo gbera gbujua. Mend the gap. A blogging you mend the. A blogging you mend am o. You don tell where I dey vex for you o. Ọ̀gbẹ́ni came owe. But iga gwale kini alala wegbe. Vive we marriage una to celebrate ina are we. Imaze yo we. Ina kama ukamena we. Ya baba. Abi adele gbe bi were. Who are you? Awe. Look at your hair, look at your house. Ege ni mena we live video. Uwe ye gbashawo. Ege ni mena da so live video. 2006, 2000. Uwe ya gbashawo. Omo no ba ba da shawo ni. We kedo agwale ya gagi ya gagi. E wa ya vela blogging. So your blog is strong o. Oh, ge, oh, your blog is strong. If not, a family will finish here. Egbere agbiyu e. If you yalaja, when you may ye me me kwe. When you may ye me me kwe. I drag a family many. I drag otewene. I drag iye many. Many me I lose when you lose. I ya tap a family where si bava. Why you no? Why you no? Again, he make sure where ya drag you to the level you only drag you to there. He say where no am here. Don't ever, ever. It's a warning. Take it as a threat. Uga delegbe swe ni me yeye. Oh my goodness. Uga delegbe swe ni me. Èmi ade, èmi ade wi we. Èmi ade wi we. U believe me. Ẹ wà pa ọ̀kadà àfúpẹ́jọ́ wa àtọ̀dọ̀ àríplà because mama mi ni wẹ̀ báyà. Mama mi ni wẹ̀ wúlájọ náà gún mẹ́ báyà. Wà á tiẹ̀ this boy. Who are you? Self goat. Ẹ o, ọmọ ìtọ́ta ni à. Ọmọ yẹn yà yẹ self dog. Because a goat ni mari ni mẹsẹ. Self dog. Self dog Yahweh, Yahweh, Yahweh. Who, anybody wey use you do friendship is a cow. Ọmọ agbọ̀n wẹ̀ here. Ọmọ you wey Yahweh. Wa dey there wa ngba no ari agbọ̀n sẹ. Ọmọ agbọ̀n wẹ̀ here. A self dog we kwere we we agwa. Who are you? To me you are a zero. Owo we ni yere manare marriage me me. God forbid. Iye no se no manare marriage me a. Me wi ni ere a pass through no ye marriage me a. E no talk la dia, e agbon gie. Me know wetin she dey pass through. Wey no make her come my marriage. Why I come dey vex? A marriage me ni o ma tushi wa wo, ma class wa we. Ore o mare, voni ai demu, oni me dogun ye gbiba. Ugbe no we ko wa gbon a. Eri uve gbe kora ne rege no ya adigwe mi kora nu zaga wa gbon. Nu wo wa. Nu ave gbue. Don't dare me. E try. Uga ya me ya. If you make me do saga with you, you will forever regret it. Itowe. Egun me mean you were. Because ogo me wa yes is there. My motto this from as I tell you my marriage finish. If you find my trouble, I come for you. Deko bete ma sunu no kan marriage me ye we ladiando we video ni uneni. Now you come still come. Come dey talk. Dey talk. Self dog. We are gwa. When I go, you senior me. Where the me and agwa bera wa bijwa. I be no know say all the videos when me I come back take call for the first time, nu ya go, my go, my download there. Nu ya go, you don't think about the verse for you. Say because say I record the yore, that make I the verse for her. Nu get no work for wagmo. The come better ga ro you na. Ti a gan no ma bie. U ye mi. U ye mi. Shebi u ye mi. It's a short video. Ma only beg baby video now. But we ga ewu go gele self dog. We u wonu gele lele me with problem. Don't let go down in early. Nu zaga wagun na agwa boa. Who are you? Women reggae, me now we marriage, just say na, you know, I say, well, no, no, I go, Sharon friends, now that this one, wa gwa le no ya rego lagwa. Ni go gbe wa gbon, o des to po. Egun me mi ni we, e TikTok na we gbe na. TikTok and live video, Facebook na gbe na. Oh, I know where she warn you, stay away from me. Di joro wa la jaba na dogun egwe. Iwe ha me we na egwe. Simple. Because it's when you get. Ijore ga tota we, o egwe, e video ni e uni o ma keke no we. E get my enemy. When I go see say e right, I'll support am say no be Ekubete. Ama egwe Ekubete, man dey right. A man is accusing you as a married woman. Say you be one, you dey seduce am. Only now you are like my body with job. Who does that? Ira ya tie boa. E get juju when they for dey say they don't need any other person. They want my bogbe. They need to call Obo to order. This woman bring you come here o. Wetin they talk for juju now, nobody know. Am I in that town here? Nobody knows what happened. Agwagege the tare, he don go carry juju take defend herself. Which juju Ekubete go carry? If I may ask. Which juju? When Iyore wa form a Christianity wa, Ekubete we dey ne. That is all I can say. When Iyore wa different dey, no tagwe, even no botana, even no botana. Why you look at here? I'm a beer with self dog. Self ikita. I'm a beer. The next time you come for me, you will forever live to regret it. It's a promise. Imi buna have your mercy. Ipishi wewe ya gwewe. E wa pa ka fi pe gi mi me. Nwe Sharon togbo e, emi no ye. Nwe Sharon si we la imi. Because you were so annoying that period. But I was just trying to be calm, trying to be calm, trying to be calm, trying to be calm. Yeah, you are a useless woman. You ma like you, eh? You ma like you, eh? Gbogbo ye gbe, wa ti ku women fans. If fans o bi, e women, fans o zuo, fans apa wa bobo, wa ju. Uma, we gwa we with friendship with Ekubete self. And we na ba defend you now. Tu we awala jo wa make apology video. Who ya in here? Who be you? Oh, since then you feel say I dey fear to talk to you because you be blogger. A blogger no man dey gbe agbe agbe ye. Agbe the entire family no kere. Ba ye blogger cover up. All bloggers wey me don see, they no dey support this side. They no dey support this side. They are always, yeah, no, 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 no. How we no timbu ti even ladian? Do atama we we. Era we your small boy. Oye Gambia no ye we you wana. No wana. Nonsense. Egwe. O ma gbon we hin. No, we come on we, I be your friend. I not be your friend. O ma gbon we hin ah. What kind of impact do you have in your friend's life? That one say no hin na one say we. Egbo ma we no kuna you wa tell me. Odo ya gbo kan we de no wa gbe. Anybody no yo gbo. O wa no yo zuo na ya wo say. O wa ni ave sun wu. Ozuo egwe. Ige kele ya de we. Take time o. Ogwe, stop threatening people. Umeme. If you want to trend, trend with other people. Don't talk about me. Ma like you, eh? You get one blogger wey talk about me yesterday. He dey tease me. Investor Inoye, see the way you just take give space. Your saga these days, you no dey even dey predict am. You no dey do am like before again. Why? Because na me take that decision. If you find my trouble, if I see am say you reach for me to talk to, I come talk to you. You no reach. Na because I don first dey vex for you before, I also now dey go egwan. Puppy self dog. Nengwa gbegbe me. Ma send me ninu gi ado go gwan. But ni na ka mo we ni. A picture na pe ni ya save you to. Even before my marriage, I don dey vex for you. In my like you, eh. Everywhere wa kan eh. I don't even follow you. I not be your friend again. Because if you made that back up better, you were so happy. So why the change? Why no ya we fi we boy? Maybe you dey look for you wa we. Wa gwa le follower. Why babu when fast for me na be boy? The meri gwa le follower. Then why be me? Let today, because everybody say na you find my trouble. Do mado swear ni let me this boy. We no we man DM, DM ah. Ukpona bio. De ukpona bio where the passport where. Ni me where the passport where na do mo ma. Even Nigeria passport di me be. Even Nigeria passport di me be. Because we all me. Do ma do tie ra you this boy. Iye do gwe gwa. Ovie na ka ve voma. You don't poke me so many times and you tell me to quiet. Who are you? Awe, we kwe ege hatred. Everybody dey do blogger. They go fit still come outside peacefully. Where? I can say yeah, boy. Man, you get where you this mumu puppy self dog. We can say puppy self kitana boy. Even the boom we. If you don't know today, use this video to know you are not doing the right thing. Even the boom we. It's either you go back to your old self and stop supporting one against the other, or you just dey why yawu yawu dey legbe adiagbon. Why soon we agbon? Come on, who be this mumu John Best? Ogun gbera gbuju a come with real account. Megide ni wa gbe gbe awe rubbish ni. If you want challenge me, when the self love you wala dia avana hen. Iri me ya we mi me u la dia. Ma bere ni ma emoji ta ye me we. I never carry guitar for your matter. E get serious because una dey forget una self well well. The day I wrote you on that page, even your screenshot and I keep it. The screenshot is here. Now we stay clear away from me. When you stop threatening people, because you not go on. Since then you were go go on. I mean, no matter you say you want to talk about my marriage, it is not like no jona. Vina mana ke when we marriage you we do not buy you. Take time. We not can even one. I will follow up with you from now. If I hear pin again from you, then we win my saga with then I will be ready for you. Yes, and I will make sure say I do you with it in my mind. Because now you come for me. In marry no. Why soon go agmo? Why go? Knock your man your vocal. You big pass your age. Mumu, hello. Hello, hello, my brother. It's Enogie. I greet you, my sister. Good afternoon, everybody. Say your age. Self love, self love. You know not too much. No manner. Body dey cash am. Body dey cash am too much. Everybody go look in page. Everybody now dey insult. You know wetin dey worry most of them, eh? No. They say if they don't dey find followers and lovers, Yeah. they go go dey side Monica. They go dey side Monica. Thank you. You understand? So this thing say you see say e happen. So they know say wetin Monica do bad though. Say native doctor go bring juju paper come for am. Yeah. They say they wan try to dey fight for Monica, make they get. Make they forget, eh, na. Especially this self love so, eh? Self love, not just from here. I know say you come across this video. I know say nobody don call Enogie. Na me be the first caller. Yeah. Self love, ma advice you, eh? You know say you don do. Na so you do for Cora own. Oh, you insult Cora, insult the father, insult the sister. Later on, now Justin you dey insult now. Okay. You don dey call Justin pride. Go go na direction, why ya o? You don dey insult am. You ma were egbo ko na yo wa. Self love, eh? You wan just lose your respect and your reputation for Facebook. And na me go make am do that. Ame, me. You know say they never drag you. If they drag you, Say, aye. family. Ame na ti agbon. They never drag. And na so you dey insult Lolo, you dey insult people after the other. I no know if they worry you. Self love, I no know if they worry you. Be like say na the passport wey they just really give you last year. Na im make you dey fight like chewing gum. People don get am before you. I no know if they worry you. You wan just dey drag your family come outside, drag your children dey come outside because say you wan support person. Look at yourself. If you dey talk, you dey talk say na you get yourself. Go TikTok now, dem dey fool, dem dey insult you. You wey they never insult before, bring your family, bring your husband picture. You go see am say they go dey bolo all of them. You no dey shame, useless woman. Eze yoyi, Wesi. Okay, Enogie. Wesi. Go check the people who dey support Ekobete. Check their life from A to Z. Wagagmiya. Supporting Ekobete, eh, you are bringing yourself backward in life. You are holding your stars, but you don't know. The reason why me and her forever enemy is because she couldn't cage me. And you can't cage a lion. You can never cage a tiger. It go burst the cage. Now, wetin I dey see, now dey see, there are things that is more spiritual than physical life on Edo cyberspace. Be very careful. Mambe, e get people wey no dey talk to now. E get people I no fit even mention. I dey see them. E no get we. I no go talk. God forbid. But be very careful. Because I dey look you like person wey still get small, small dignity. Ọmọ náà yé mi náà mi ò rí mi family. Ọsẹ náà ó ní do, ọsẹ náà ó ní do gbu egbe ma worry. And I go drag you. 10 of una no fit hold me. Wa heaven ni ka ye any. Ya wo ji turn on your phone. Ogun ogbo, you dey craze. I be Benin boy o. Hello. Hello. Video me wa talk pe. Baba. Yeah. That's a get contribute here. Okay. Oge the self love eternal way. We can control Iyore. That's a Iyore. That's a Iyore. Oga when Iyore, oga when Iyore me matter. Who me now? I'm not supposed to not tie. I'm not supposed to not. God go bless you. God go bless you. Remember video, they may got more, we may got provoke. God go bless you. If I don't like it, na people wey me like. Me. My enemy matter. When my own matter go come, my enemy go disgwagwa me. He reach you. You say me I no make I come dey talk truth. Ogun wa kin agbe da wa. Ogun wa kin agbe no wa ko wa gbon. Ọsẹ ògbẹ so ọ̀gá gbé yore ya wa mi wẹ̀rù ta gbọ̀n yọ wẹ̀rù ta wà á mú mi tó lè bá wẹ̀. Because the one ya gbọ́ yẹn mẹ̀mẹ̀ dé so ìgbé wà wẹ̀ mẹ̀. God forbid. Èmi náà bó, èmi náà bó, èmi náà bó. Everybody, God forbid. Salobani, yẹn gbìnà òun ẹ̀kọ́ o. Ọ bụ yi 30 today. So, no get I want me. No get to me water. Ido I support. Ido Lala video. Iwe Monica, she said the truth o. Wa say aye o. Wa get drag eh o. When me and my wife dey quarrel, okola na ye 2 weeks ya total ye matter me. O marry la ye. O ma nwa me. Then reach our author, you say make me ugwa kin asun wu. Self love, ogwo kin agbera gbuju we. We, we yore ove to gbu we. Bege ne ko bete na ti okwo na gan. U ma bege nu ka ma we. E ko bete mi nu wo na e ma wa ti agan. If you don't shoot, investor, if you don't shoot na by sulu de. Ọmọ náà wá fi zoom. E ko bete ma we yen me ni e church yen yo Christian yen. But na ya, oh God. When no bo here away. When no bo away. When no bo away. O se ni me na wa. Me ma ite wo ga no gade. Ni me ri yen na we ge no bo away. I quiet because I lele no me me me. Ye ga ya we ni a une. Obo we, obo we, obo wa ri la lo ye. Obo we trust obo ni a. Obi se we Exodus 14:14. Abi bere we Exodus 14:14. Obi shekiri e ko bete hin, ano ya mo bo udo. Ọmọ mọ ẹbọ òtẹ sá, ọmọ mọ ẹbọ òtẹ do, ọlá rí ó ti ṣẹkiri, ọlá yà mọ ẹbọ. Ew, salugbo awe. So, My brother, listen, get what on now. Okay. When you not sunu na ba be sunu te, ọmọ no accuse him there. Ọmọ ya accuse him there, ogi ame. Where pattern no ita? You know the, when no ita ta. You know the sense wey, you know the sense wey you can't use. You know the sense wey you can't use, my sister. When no do. Away, how can my enemy drag me to a juju shrine? You want me to come wash am for my head? Or you want tell me? Now we do the yo. God forbid. God forbid, oh, adulterous woman. God forbid. Ogo we go ni. Ogo we go ni. Imere ga e, gbe ya we. We no say ni. For the now, for the now, eh? For the now. Me marry oni me igwe ko bete gwan. Till a day Sunday. Till a day Sunday, because if no book ya we, if no book ya we, ma bere no bo, obo yes no. Obo is a native doctor, but Obo did not go to Isha to carry him own juju. Obo went to Benin because Ekobete is from Benin. Yes. Obo get level for that Lagos. If he go any place, but he decided to go to Benin to do it because Ohere, Benin juju. Echo better. Oh, God forbid. Okay, then the juju when you see the swear now, una hear anything like Obo in Ragiliwe, if you ever hear am, una hear anything like that? Because I no even listen to the juju for their war. Una hear? God forbid bad. Amen o. Ave ni. Osi ẹ ine bi ave bi Yoruba. Ebi ave bi Yoruba so na inwi na. So that make the man leave and make the do anything wey she want. No, he don spoil that one already. He don spoil that one for life. Ni wa mo ni ria. Owa mo ni ria. He don face to face there. Ni wa mo ni ria, avi ye me. Ni wa mo ni ria, avi ye me, wa mo ni ria. Oni ri odo, ni wa mo ni ria. My brother, uma de, uma to, uma. Oya me la dia ni yore o. Ima me ro yo e. Na bi tame we gu egbe mi ni ana. But you did the right thing. No, no, wa, na, na. Ni ati a puppy self dog. Ona la dia do agu me gwa. Oni wa zu o, re, re, ma, pa, re, e, e, self care. E, re, re, ni ma, pa. God forbid bad thing o. God forbid. Oh, mama. We so ye, we see. Amen o. Amen. Awa. Eko bete, we ma mi mi. Ko bete, you never even see anything. Ko bete. Ya is a boy. Ya is a boy. You look me like person wey be say I no know myself. Ime wa ni gbe me. Ime wa ni gbe me. Salobo ane gu me ge no me ho. Ugwe do dey va wa social media now. We na bet ya. Ugwe do dey va wa with social media now. We ze gbe robo. Nu we ya tie ni. Nu we ya tie ni. Adoze Ishekiri juju we no strong. We worry. Now, since we wa ni, we deceive a gullible followers, we no zuwa ni. Ve na agbon ve fi we ya agbon fi han. A shame and disgrace we are dey. Wa cover e. O isogere ura. Mo wa ya fe nu eze popo, mu ja no hin agbu we. O hin agbu we. I ka tama we na we mene no ge, i de le me ni ai tama we. We zegbe, kede Sunday. Ma, zegbe kede. When a self love video you we ya se fa. When no do because of you, the self love video you we ya se fa will be me. A self love TV me he wa gbe. Ma, all those adulteries in enemy, we don't see the evidence of adulterers in you now. Megu we gwan baba, we de le gbe do te won wa, o do mu e gogogo. E video bo, emi yen wa ya gbo e. Iyen wa ya mo, iyen wa ya gbo e, iyen wa ya mo, iyen ya gbo e. Because as a Benin woman that you think you are, someone accused you of whatsoever, what are you going to do? Wetin you do? Okay, even if you don't want go Obo, you go Benin go swear juju. You go Isha, where e be say for marry from, go swear juju. We go yes, say yes. Oh, go one Ijo, go promise all those one cow. All those ones now not even call Obo. Make they ask Obo say, wetin this woman talk na truth? They hear they swear for her. And you expect that kind of swear to work. Do you know what this juju you carry? This juju we carry, know wetin mean? To defend to my fans that I'm innocent. Because you say you be Christian. Women in your bow. The day when Obo give you Eko Norway, Eko Norway. Na Oba juju o. The one wey Obo send come for you. If you no know so, may you know. Eko Norway na Oba juju. O se na naka nota. Agege mu ebo gbo wa Eko Norway. Agege mu ebo gbo wa Eko Norway. Don dey carry the sweep for person for that Eko Norway. That's why they go ask from you. If you say you no dey come. Oh. Yeah, yeah. If you say no dey come, before they come do the normal thing wey they suppose do for you. So relax. Man, a self-love TV man do gbe. Me no even get your time, Ekobete. Trust me, I no get your time. Because you are an adulterous woman and you will forever remain an adulterous woman. You no get you want to change am. Walek, go carry my mama picture, put for there. Say na adulterous. Nene me. Carry the people wey dey defend you. Say they Ekobete, your adulterous can never be covered. Where set him adulterous none of ave. Where ti kia him normal. It is going to be with you and your mumu household. A self-love in a room and do. Ya vi next school. Ya riba. We no boya kamae. Ya de gbedo analyze ya. Ya de gbedo analyze ya. Wa sun wa gbogbo ogbegbe. Ema ya fe no ri bere mata we mata na no bia me go. Iya ave sun wu. We se gbe mo dia no bo. The one wey obo wan swear for you, eh. We go dey hear am with Benin. Do ma do dey property obo egwe we ugbe. Now we want to hear. Una aro was wo nuga ye. Do ma ka mo bo no mu ere ugbe. Nia nia una ya mu ebo ve wo ve. Do ya te si eni gbo e. Oga ga eri oya sunu, they will pray for you. Eh o. Eri oya sunu. Ogbon ya gbo egbe bo nu ya mu ni ya ugbe. Make you wait Ekobete. You never see something. Umamiemi, umamiemi. E surprise you say shame and disgrace still follow you for this October so. Oh, you will surprise you gwegwe. A shame and disgrace e follow you for this October. You couldn't believe it. You couldn't believe. Okay, Victor Dia say, okay, that's her name. Maybe Paris. Maybe Paris. I was expecting you, sis Jare. Hey, Victor Dia say, he dey gbeg the name because except the only way I'll tell you this woman, she no talk to me finish. Or wetin you hear you hear Ekobete, then no problem. Wa hear you hear Ekobete, afia maro. If it is of Dia say me hear agbe, kaso kava. Uwe hear you hear Ekobete. The Monica no ya tuari. Ebo na tie ne Ekobete. O ve le luwe. Ebo no bo ati no Ekobete. O ve le luwe. Ve na gbo fie Ekobete na. Na na ya adulterous case ya ku elele ya hian. Eri ave ya adulterous case ku elele ya hian. Uwe. Adulterous case. Ave ya, ave yen gbo tu yen ya da fun we. O se na mi mata no mana do ta. Ah, Odiase. Odiase no gu gbo e wa gbon ni babo le ara mi yu egbe. Ni yu esu wu. Ni yu na ti bio. Omo dan we nu ye ide. Regi meka yori ne. Me denu wa, wa do wu. Ya is a tap wa. Ya is a tap iwe. Ya is a tap iwe. We me mi mi. Ya is a tap iwe. Ya is a tap iwe. Ya is a tap iwe. Wa sun wo agbon. Abo la egbe. Nonsense. Wa o wa. Won ya gbo e. Awe yi. Who are you? Who are you now? Tamame. Who are you? So guys, and Otemo gba video ni ya voice yi WhatsApp. Ya voice yi. Iye egwu egwu a. Iya very comment you Ekobete. Be very careful, eh. Igwa wa you know, ah. Igwa wa respect, ah. But ma only you ya no. Be very careful. Be very take time. Ma only swing you, eh. But ya voice you, eh. I love you all, guys. Ya be very near. We'll continue. I love you.